right? You ain't shit. Motherfucking right, man. You know how you comments. My intro, my nigga. That's how you go. Intro down. Hello, man. Word up. Bienvenue dans le test de Saints Row sur Xbox 360 qui vous est présenté par JC Van Damme. Ce jeu est sorti le 1er septembre 2006 en France. C'est un GTA-like qui se joue en solo ou jusqu'à 12 joueurs en réseau local ou sur internet. Il est développé par Volition et il est distribué par THQ. Et pour finir, comme c'est un GTA-like, il est forcément interdit aux moins de 18 ans. Mais on va pas perdre de temps, alors on commence tout de suite le test. En début de partie, vous avez la possibilité de configurer entièrement le physique de votre personnage, comme par exemple l'origine ethnique, la tête, la bouche, les yeux, la coupe de cheveux ou encore la corpulence. Malheureusement, il est à déplorer qu'il est impossible de créer un personnage féminin. Une fois votre personnage créé, vous êtes prêt pour le massacre. L'histoire de Saints Row se déroule dans une ville fictive nommée Stillwater. Vous prenez le contrôle d'un homme sauvé de justesse par Julius, le chef des Saints. Ce dernier décide alors de vous recruter dans son gang. Dans cette ville, 4 gangs se partagent le gâteau. Les Saints, les Rollers, You scared the shit out of me, Donnie. I scared the shit out of me. les Vice Kings We got history. I owe King from way back in the day, and he ain't gonna eat it if I can help it. You're gonna go out there and save his ass. Understand? et les Los Carnales. Hola, mi amigo. Cool. I'm buying. Dans la première mission, vous devrez faire vos preuves en combattant plusieurs membres des Saints d'affilée. Cette mission sert en fait de prétexte pour vous apprendre les bases de la maniabilité de Saints Row. Le gameplay est d'ailleurs assez intuitif et le personnage répond bien aux commandes. Vous pouvez par exemple marcher, courir, sprinter ou encore vous déplacer accroupi. La sélection des armes, quant à elle, est assez originale. Elle se fait par un menu circulaire, mais malheureusement, cela complique grandement les choses lors de fusillades musclées. Comme dans tout bon GTA qui se respecte, vous pourrez aussi voler tous les véhicules, qu'ils soient en marche ou non. Stillwater et ses 16 km² sont accessibles dès le début du jeu. Vous n'aurez donc pas à avancer dans l'histoire pour débloquer toute la ville. D'ailleurs, cette dernière est bien modélisée, offrant un panel architectural assez varié. Comme par exemple les bas-fonds des Saints, des quartiers résidentiels des Rollers, l'imposante taille des buildings et des appartements à la déco très tendance des Vice Kings, ou encore les couleurs chaudes et douces des haciendas des Los Carnales. La ville est certes grande, mais on en fait vite le tour, ce qui pourra déplaire aux fans de GTA San Andreas. Ceci dit, cela nous permettra de ne pas se perdre dans d'immenses zones géographiques complètement désertes. Dans le menu solo, le but est simple, faire la guerre aux autres gangs afin de contrôler Stillwater. Pour effectuer les missions du mode histoire, vous devrez d'abord augmenter votre jauge de respect. Et comment y arriver ? C'est simple. Vous aurez à votre disposition 11 activités différentes, chacune étant composée de 8 niveaux de difficulté et qui vous rapporteront à chaque fois argent et respect. Dans la mission tueur à gages, une liste de personnes à abattre vous sera donnée, mais vous devrez exécuter ces personnes à l'aide d'armes bien précises. Dans le tournoi de démolition, il vous suffit de détruire toutes les voitures concurrentes pour gagner. Pour l'escorte, on vous proposera d'escorter en voiture des filles de joie et leurs clients très importants tout en restant à l'écart bien sûr de la presse à scandale. Le prêteur vous donnera de l'argent que vous devrez rembourser dans le temps imparti si vous ne voulez pas avoir de problème. Dans la mission Macadam, vous devrez récupérer les filles de joie aux macros ennemis afin de les ramener dans votre giron, mais cela ne se fera pas sans difficulté. Les courses de rue, quant à elles, mettront votre dextérité à rude épreuve dans des courses endiablées à travers toute la ville de Stillwater. L'activité KO vous permettra de foutre le bordel dans la ville, le but étant de causer le maximum de dommages. Le trafic de drogue vous verra protéger différents dealers pendant leur business. Vous devrez coûte que coûte leur éviter de se faire tuer, et ce par tous les moyens. Le garage clandestin vous donnera une liste de voitures à voler, certaines d'entre elles devront subir des modifications avant d'être livrées à bon port.
Le détournement, comme son nom l'indique, vous verra détourner des véhicules en marche pour les ramener à la maison, mais bien sûr cela ne se fera pas sans la riposte des gangs ennemis et de la police. Et le meilleur pour la fin, c'est la fraude à l'assurance dans laquelle vous devrez feinter l'accident en vous jetant sous les roues des voitures afin de gagner un maximum d'argent sur le dos de votre assurance vie. D'ailleurs, cette mission est un excellent exemple de ce que peut faire le moteur physique Avoc qui est utilisé dans ce jeu. Il existe aussi d'autres défis comme par exemple récupérer des CD, il y en a 60 à récupérer en tout et tous les 10 CD récupérés vous débloquerez ainsi une nouvelle piste musicale. Ou encore vous pouvez taguer tous les murs de la ville pour asseoir votre domination. Avec le respect acquis, vous pourrez faire les missions principales mais aussi recruter jusqu'à 3 personnes de votre groupe, ce qui sera très utile dans les moments difficiles. Avec l'argent récupéré, vous pourrez aussi acheter de nouveaux vêtements chez les divers commerçants de la ville, mais aussi des accessoires comme des colliers, des bagues, différents piercings pour le nez ou les oreilles, des montres, des tatouages ou encore une nouvelle coupe de cheveux. Mais vous pourrez aussi acheter des véhicules chez les concessionnaires. Divers modèles sont disponibles, allant d'une petite berline à des monstres de course que vous pourrez bien sûr tuner comme vous voulez, mais pour cela il faudra d'abord les emmener dans le garage à tuning. Saints Row est le premier clone de GTA sur une console nouvelle génération et ça se voit, des décors immenses, des personnages bien modélisés, des textures réussies, des reflets magnifiques, une gestion des ombres et des lumières grandiose, ainsi que du cycle jour-nuit et des effets météorologiques très bien rendus. Mais tout cela a un prix malheureusement, le jeu rame très souvent, de plus les bugs graphiques ne sont pas rares et les plantages de la console fréquents. De plus il n'y a ni moto, ni bateau, ni avion à contrôler, ce qui est une énorme erreur de la part des développeurs, et pour finir un mode multi très buggé dont on espère qu'un patch réglera vite le problème. Mais tous ces défauts sont comblés par des petits ajouts bienvenus comme par exemple le téléphone portable qui vous permettra d'appeler vos amis à la rescousse en cas de coup dur. Et aussi le baladeur MP3 avec lequel vous pourrez écouter des morceaux que vous aurez achetés chez le disquaire, que vous soyez en voiture ou à pied. Pour conclure, Saints Row est un bon GTA-like, le premier du genre sur une console nouvelle génération. Il a certes de très gros défauts, mais ces derniers n'empêchent pas de s'amuser en attendant Grand Theft Auto 4. Qui plus est, la durée de vie est conséquente car il faut compter au moins une bonne vingtaine d'heures pour finir le jeu, et ce sans faire les missions secondaires. Pour finir, je donnerai donc une note de 16 sur 20 pour Saints Row sur Xbox 360, en espérant qu'une éventuelle suite effacera tous les défauts du premier volet.